noswaith a chroeso I haglediad rhif 36! Yndan, da ni nôl ar ôl hacio'r iaith 2014. Da ni'n cychwyn season 3 o'r haglediad ar ôl yr mid-season hiatus, fel maen nhw'n licio deud ar y networks. Sioned si ma hefo Bryn. Hello! A Iestyn. Helo, ia. Mae Iestyn yn galw fewn o ardal Caernarfon blin iawn, achos da ni rwan yn recordio chydig yn hwyrach na'r arfer, achos bod Iestyn wedi cael hard-drive newydd sgleiniog hyfryd, ond o hefo ddim byd anna fo. Ie, So, yeah. O'na stwff, ond ddim y stwff i recordio hwn. Ti'n gweld? So, fallwch chi byth dweud bod ni jyst yn llucho'r peth ma at ei gilydd. Da ni sort of llucho'r peth at ei gilydd, a wedyn mae Gafyn Lloyd yn polsio fo. On a carefully planned, polished and well executed. Mae rhywun heno yn mynd i fod yn un bach mwy ffocysiedig, bawb. Gair da, sydd yn bodoli. Wow. Da ni wedi bod yn trafod lot gwahanol bethau yn yr hacio'r iaith, yn ddiddorol iawn o gyfew, a da ni nôl rwan i'r technoleg craidd, sydd beth da ni'n hoffi siarad amdan. Mi fyddwn ni heno yma yn siarad am technolegau rhannu dogfennau, Office, OneDrive, iCloud Pages, pob peth sydd allan yna i chi ddefnyddio i wneud eich bywyd yn haws yn hytrach na chi'n gyrru copies bach o Word yn ôl ac ymlaen ar e-bost. A pwy sy'n meddwl bod y dyddiau na dal hefo ni? Ond ma nhw, da ni'n trio gyrru nhw oma ar hyn o bryd. Mae hyn yn dod ar ôl i Office o'r diwedd hitio'r iPad. Faint da ni wedi bod yn gweithio am hwn, hogia? Pryd oedd yr iPad allan? Mae yna lot o bobl dwi'n siŵr, ond da ni ddim na dwi'n meddwl. Na, really. Mae Office dal... Dwi'n mysio iwsio'r gair pla, ond dwi'n credu bod fi'n mynd i yn swyddfeydd ein gwlad ni. Ond un peth e dau, Pla di'r gair iawn. Os mae pobl eisiau gyrru llun i fi yn gwaith, maen nhw'n reid mewn fucking Word document ac yn e-mailio hwnna i fi. Ie. Gyda screenshot o'r problem ti'n gael. Oce, print screen, paste mewn i Word, a send via email. Oh, for fuck's sake. Waw, 2 munud a hanner a dwi wedi regu barod. Ti'n mynd i ddim dda, ond dylia ddim oherwydd dy cysylltiad we. Wel, ie. Mae'n eitha da. Dwi'n gwybod ffordd yn... Iestyn's gen y cysylltiad we rybys heno ma. Dwi wedi pasio'r pla ymlaen. Mae bach fel zombies yma, fyddwn ni gyd jyst yn crawlio ymlaen ar dial-up yr rhywun nesa. Rhaid i fi ddeud o, bydded yma pawb yn drwy glicio Office, mae gen efo rhyngwyneb Cymraeg, a mae gen efo lot o gyfrifoldebau wedi dod gan Bwrdd yr Iaith. Spell check, rhyngwyneb. Dwi hyd yn oed yn gallu cael ar offering, dwi'n quite siŵr sut mae OneDrive, yr hen SkyDrive gan Microsoft, yn plygio fewn i Office. Unrhyw un o'n chi sydd wedi bod yn defnyddio Hotmail neu Outlook.com webmail account, mae siŵr bod chi'n gwybod bod chi'n gallu cael SkyDrive. Ond, oedden nhw'n cael galw fo'n SkyDrive rhagor, achos mae Sky ddim yn leco fe. Cos obviously, maen nhw wedi copyrightio y gair am yr awyr. So, OneDrive ydi o rwan, a mae hwnna hefyd yn cynnig rhyngwyneb Gymraeg. So mae hwnna'n tic mawr tew yn y bocs, defnyddioldeb, ond ddim tic mawr yn y bocs defnyddiol yn y byd go iawn. Hogia, da chi'n dynion busnes? Asterisk. Sorry, ti'n fod yn... I have a bowler hat in my closet somewhere. Sorry, na gael monocle fi, a fy cravat fi ymlaen. Wel, ar y webcam fan hyn, ti'n edrych fel y boy off Monopoly, so... Ti'n byw yn Llundain, dim fel na mae pawb yn Llundain. Ie. A ti'n troi fyny ar ffiniau Llundain, maen nhw'n gofyn ti, ti'n dod yma i weld ta i fyw, a ti'n dweud i fyw, a maen rhoi monocle the top hat i ti a dy cane, a ti'n cael... Ti'n cael twirlio fel lawr y strydoedd air. Be ydych chi'n defnyddio, neu be ydych hoff
technoleg i chi allan o'r rhain i gyd i ddefnyddio i rannu dogfennau? I fi mae'r mynd rhwng Dropbox ac Google Drive. Mae'r ddau mwy o lai oherwydd bod nhw'n tueddu, dwi'n gallu mynd o gwmpas pe y polisia felly mae gwaith wedi rhoi yn ffordd fi o rannu dogfennu ar pethau, so so dwi'n definitely heb ni defnyddio y ddau yn nhw i dwy'n pethau o gwaith. O gwbl. Sorry, na. Be ni dweud? Bydd y gwbl hobl. Ni'n mwch bod yn gweithio mor dda ar dyfeisiad ysgynnig yn gweithio ar yr Android, ar yr iPad, o'n gweithio ar yr iPhone gyda'i, so o'n i'n gallu trosglwyddo dogfennu weddol hawdd o un i llall a gyrru nhw o un i llall heb gorfod fawr o strach. So, hein oedd i fi. Dwi wedi bod yn un eitha, dwi fel y pysgodyn perffaith i Google, dwi wedi cael yn hwcio fewn i ddefnyddio'r holl suite o bethau sgennyn nhw. Hai fi ddeud, mae Google Drive, dwi rwan anamal fyddai'n creu dogfen ar gyfer gwaith sydd ddim yn cael ei gadw o'r Google Drive. So, obviously, dwi'n ti bacyn nhw fyny ar y system, ond mae pob peth, mae'r prif waith yn cael ei wneud ar hwnna. Just achos dwi'n gweithio ar fel cynnwys gwefannau, boring bit, watchwch allan. Cynnwys gwefannau sy'n golygu lot o anfon copi nôl yma'n, lot o lluniau, pethau fel yna. Peth ydy, ti'n misio, wna rhywbeth, mae'n gyrhawdd fel a bod ar ryw 3 neu 4 fersiwn o'r dogfen yn bod dechrau bodoli, ond os ti'n gallu sgwennu fo ac cydweithio'r dogfen heb gorfod gyrru nôl ac ymlaen rhwng pobl, ti'n gallu cael rhywbeth gwell yn y diwedd, ti'n defnyddio'r technoleg mewn ffordd sex yn gweithio well, yn ytrach na ceisio addasu technoleg i'r ffordd ti'n gweithio. So mae'r technoleg yn gweithio yn dy lif gwaith ti, yn ytrach na ti di newid y lif gwaith i siwtio'r technoleg. Wante, dwi'n gwybod os di hyn yn berthnasol i ti hefyd, Iestyn. Mae Office, fel o'n i'n dweud, Microsoft Office wedi bod yn swyddfeydd y byd ers 20 mlynedd a mwy. Ond maen nhw wedi bod yn pwsio'r Office 365 maen nhw wedi bod yn pwysio Office ar-lein ers amser maith. Oes na unrhyw un wedi ddefnyddio fo yn ddifrifol mewn gweithle o chi? Mae cwmni da am newid drosodd i hwnnw yn gyfan gwbl, oherwydd ar y funud mae e-mails yn cael ei hostio ar ryw server shit sydd yn slow. Ac da ni'n gorfod talu extra ryw crap fel ei gael ar mobiles, o ti'n mynd gorfod talu extra i gael ar iPads, ond ti'n gorfod cael talu ar ffôns. So, mewn gwirionedd, fy nhw'n safio pres trwy beidio talu'r license fee. A bys hynny'n golygu? So ti'n neud y subscription peth, a mae pawb yn cael yr OneDrive certain faint o hwnnw, a wedyn ti'n gallu installio Word ar unrhyw computer ti isio, a wedyn defnyddio fo ar unrhyw computer, ac wrth gwrs rwan, oherwydd mae lot o bobl yn gwaith efo iPads, fy nhw'n gallu defnyddio fo ar hwnnw. Ond i fi yn personol... I gwmni... Go ahead. Da chi dal yna? Dwi ffyn... Ydyn, hai Iestyn. Mae'r yn amlwg bod y cysylltiad ddim yn anhygoel. Dwi'n teimlo fel bod fi'n neud rhaglen newyddion ar BBC. Fel yr system newydd ar Radio Cymru, da ni'n siarad amdan. Ddim siarad amdan. Be rhaid i fi ddeud, dwi'n gwrio'r syniad, os wyt ti'n symud wholesale, mae hyn yn swnio fel rhyw podlediad busnes, ond mae'n wneud fi feddwl, os wyt ti'n symud pob beth, a mae pawb yn gwybod, reit, bydda'ch e-bost chi wedi clymu fewn i'ch drive chi, wedi clymu fewn i'ch dogfennau chi, a fydd pawb yn gallu rhannu nhw. A os gen ti cwmni maint eitha call, ond really doable, ond fel sort of rwy'n personol sy'n iwsio fo, allai ddim deud bod fi wedi installio Office ar unrhyw ddyfais o genna i ers, oh my god, dwi'n credu erioed, dwi'n credu.
dwi wastad wedi bod yn bach o stinge efo fel just open office a beth yna i gyd. A rwan bod gennau Google Drive sy'n neud e gyd i fi, dwi dal yn gweld y pwynt. So, un o'r problemau ti'n gweld lot efo cwmnïau bach, y sicr dwi'n gweld yn y gwaith dwi'n neud, ydy ma nhw'n... Mae gen ti un person sy'n gyfrifol am wneud yr IT trwy'r cwmni, a mae'r person yna'n gorfod neud siŵr bod yr desktop sy'n gyd yn gweithio, neud yn siŵr bod pethau cael patcho, neud siŵr bod y gwefan yn gweithio, a maen nhw'n gorfod tynnu dwsin o bethau jyst i trio cadw'r busnes yn fynd. Sgyn nhw mae'r amser i edrych yn iawn ar sy'n neud yn sicr bod yr e-bost wedi gyffigro'n gywir, neud yn siŵr bod yr ffeiliau wedi cael ei encryptio falle ar-lein. Os maen nhw'n gallu talu i wneud hwnna fod yn broblem rhywun arall, mae hynny'n neud pethau chydig bach o well, chos mae'n bach mwy o digelwch yn hynny. Problem efo sy'n mynd yn ôl o hynny wedyn ydy, maen nhw'n colli reolaeth ar beth sgyn nhw. So, mae data nhw'n bodoli mewn lle sgyn nhw'n hawl drosto fo bron. Dim necessarily hawl drosto fo, a sgyn nhw'n unrhyw fath o reolaeth corfforol dros y data. Ie, sorry. Achos munud ti'n rhoi allan o dydwylo di, mynd allan ar system a sgyn ti ddim reolaeth uniongyrchol dros, mae beth a dechrau o ddrwg i waith. So, ti sôn am dan rhoi dy dogfennu ar e-bost, mae'r e-bost yn gallu cael ei yrru ymlaen i pwy bynnag ti isio. So, ti'n dechrau colli roed os fo, ti'n rhoi ar dyfais person arall. So, bydd yn adyn nhw wedyn copio fod i ar y dyfais nhw. Falle sy'n ni'n mynd, achos mae wedi dechrau mynd bach yn Business Week arno ni. So, ddwn ni nôl i barn Iestyn gan fwy yn ei ddeud, ynglyn â pa un o'r system yma ydy'r neisiau ddefnyddio, y cynllun orau. Dwi'n gwybod bod ti'n mynd i ddeud iCloud, so na i just gofyn i ti taro dy lygyd dros y lleill. Oce. So, da ni'n siarad am hwnnw rwan ta wedyn? Yeah, please. Sorry. Yeah, wel, mae iCloud yn eitha newydd i'r gêm yn fod oedden nhw'n slo iawn yn fod oedden nhw jyst yn reid efo thing beta yma allan lle o'ch chdi'n gallu rhannu dogfenna yn y cwmwl, ond o'ch chdi'n gallu neud beth efo nhw, o'ch chdi'n just gallu downloadio nhw ar ôl i chdi rannu nhw fyny yna, ond rwan mae practically fatha Google Drive lle ti'n gallu gweld pobl eraill yn editio documents yr un pryd, ond mae o fwy fel defnyddio rhywbeth sydd yn byw ar dy computer di yn hytrach na rhywbeth sydd yn y cwmwl. Mae o wedi cael ei ddylunio'n neis ac yn edrych fatha rhywbeth native app. Ie, mae'n rhaid fi ddeud yna. Tro cyntaf fi ddefnyddio fo di heddiw ar ôl gael y link, chos da ni'n defnyddio iCloud Pages ar hyn o bryd, jyst i wneud notes y sioe. A mae'n edrych yn hyfryd. Hefyd, Helvetica ydy'r ffont di-ofyn. Ie. A'r stwff ti'n gallu gwneud efo fo yn gret, fatha, os ti'n teip o berson sy'n eisiau cael dogfen i edrych yn eitha neis, ac mae yna pethau cheesy sy'n maen nhw'n cadw gwmpas fatha yn reid lot o drop shadow dan lluniau neu reflection lluniau, a falle ti'n gallu gwneud o, mae'n just yn digwydd yn instant. Ond dwi'n licio hefyd interface Google Docs ers nhw ail-wampio hwnnw o te blwyddyn yn ôl. Docs a Drive, maen nhw gyd wedi sgwisio fe nhw gilydd yn do. So mae fatha maen nhw wedi edrych ar beth ti angen neud, sef ffordd hawdd o just roed cynnwys ar dogfen a gallu cydweithio pobl eraill i neud o. So syniad ydy, dwi'n oedd rei cyntaf sicr yn trio roi bob dim o functionality beth fatha Office i fewn yna bod ti'n gallu gwneud bob dim. Ond ddim yn dda iawn falle. Ti'n gorau ac oedd y technoleg y porwr i mor reidrwydd igon da i gallu cefnogi y gwaith yna gyd. Ie, sgyn ti'n chance o redag pages i fewn yn Internet Explorer 8, da? Na, sicr. Dwi'n meddwl eich gyd i'r brief, the mild functionality o'na fond gyd i'n... So fel da ni'n gwybod pethau HTML 5 yn dod allan yn iawn,
fe welwn ni lot o'r stwff yma'n gallu dod. I mean, sicr dwi wedi bod yn chwarae fo'r Google Chromebook a ti chi gweld rili'r syniad sy'n pethau fel am di weithio o'r ffaith bod mae'r porwr efo yn gallu rhoi y functionality yn ar y sgrin a mae o'n cuddiad y functionality ti'n angen tan ti angen am y ffordd ti'n gorfod mynd i fewn yn chwilio dan yma rhoi ymlaen mwyn gallu wneud y stwff really dyfn os ti just isio rhoi symbol i rhannu ag addasu cynnwys mae hwnna yna reit o dy flaen di a ti wedyn just yn dod ar stwff extra fel ti angen o hwnna'n un o'r gwersi mae'n rhaid i pobl Microsoft edrych pan maen nhw'n edrych ar i stwff symudol nhw di'r un metaphors a bellu ddim yn trosglwyddo i'r system o fatha trwy'r porwr neu ar peth tableti symudol. So, da chi wedi bod yn siarad mwy amdan pa mor defnyddiol ydy'r rhain a pa mor olygus ydyn nhw. Be maen nhw'n golygu i bobl sydd falle yn dod am y tro cynta i be di'r gair Cymraeg am collaborative document? Achos be dwi'n really di ffindio'n ddefnyddiol am rhain ydy, bod ti'n gallu tracio pwy sydd wedi newid pe. Dogfennu cydweithiol. Dogfennu cydweithiol. Diolch, Bryn. Dos hwnna di'r term cywir. Mae'n swnio'n dde. Mae'n swnio'n anadlu dde. Ond o fewn fatha busnes mawr fatha gyda ni, nathon ni edrych fewn i Google Docs, falle oesoedd yn ôl, ond oedd y pris yr un peth a be oedd Office 365, so waith cadw defnyddio o hwnnw, ond o'n i'n sylwi fod gymaint o bobl yn gweithio trio gweithio ar yr un dogfen, ond methu oherwydd oedd nhw agor i fyny o'r C drive neu be bynnag maen nhw'n gael efo, a mond un person sy'n gallu agor ar y tro. So, mae fatha hyd a lledrith i'r bobl yma sydd, just dim pobl fatha ni, ond pobl normal y byd sydd yn darganfod y stwff yma am y tro cynta, maen nhw'n methu coelio. Mae'n ffantastig, hefyd. Dwi'n cofio fi'n gweithio mewn tro cynta, ond hyn yn swnio mor wrong. Be nes i ffindio mwyaf defnyddiol, nes i gyflwyno mam i taenlenni cydweithiol, neu collaborative spreadsheets, wrth i ni drefnu prodas. Mae'n gret! So oedd gennau'r spreadsheet ffantastig ma, fo cyfeiriadau pawb, ac os oedd hi'n cael e-bost fewn yn dweud bydd so yn falch iawn o ddod i'r brodas a fydden ni isio hyn a hyn i fita. Right, na fo, oedd hi'n wedyn yn sticio fo fewn, a oedd hi'n gallu gweld be o'n i wedi rhoi'n fewn fyd, ac oedd ni'n dwy yn trefnu yr un brodas o fel 200 milltir pen arall i Gymru. So, yn fy myd personol i. So fe, oedd hi di really... Dim di really mynd nôl ato fo. Ond achos, Heb di gweld defnydd arall ar gyfer spreadsheet. Dim really di gweld defnydd arall yn arno fo, ond i fi yn bersonol, oedd o'n super defnyddiol. So unrhyw arall sy'n planio prodas, triwch Google Drive, yn gret. Mae hyn yn hollol cwestiwn hynanol. Be di'r deal, ydy iCloud Pages yn gwneud spreadsheets? Cos dwi'n hoffi spreadsheets yna. Numbers ydy o'n... Pages di enw'r Word document. A Word, a wedyn mae gen ti numbers. A mae gen ti Keynote. Aha, do ni'n gweld rheina. Mae gen Google Drive hwnna hefyd yn does. Dwi'n gwybod beth yw'r deal efo. Microsoft... Ach chi eisiau mynd o fi... So ti'n cael y stwff am ddim hefyd y Hotmail di? Ti'n cael dy OneDrive? Sut mae hwnna yn cysylltu fewn i'r whole business office ma? Cos mae hwnna am ddim. Be ti'n cael yn extra efo Office? Wel, ti'n cael mwy o stwff, just mwy o le. Ti'n cael 5 gig, dwi'n meddwl, 10 gig, rhywbeth fel la. Ond dwi'n meddwl maen nhw'n mynd i bympio hwnna i fyny. A ti'n cael, efo 365, yn hytrach na gorau gweithio mewn browser, ti'n gallu lawrwytho fo i unrhyw computer tisio, Word neu Excel neu be bynnag. A unwaith mae wedi dechrau downloadio, mae'n gallu dechrau installio, ti'n gallu rhedeg o fewn munuda, tra mae dal i lawrwytho yn y cefndir.
A wedyn, unwaith ti di gorffan efo fo, ti chi just deith fod paid o fod ar y computer yma ddim mwy. So mae completely wipio i hyn oddi ar y computer ti di bod ar. Mae hefyd yn bundlo yn y packages, mae nhw'n cynnig ar-lein. Ti hi cael pethau fatha Skype hefyd wedi bundlo fewn iddo fo. Ie, cos mae'n rili ddefnyddiol, a mae rhai fi ddeud hefyd, mae'r ffaith bod ti'n cael y rhyngwyneb hollol Gymraeg arno fo. Achos dwi ar hyn o byd rwan yn mynd trwy OneDrive fi am pob beth yn Gymraeg. So falle na just fideo'n... Dwi'n hawdd iawn i gael yn ennill drosodd efo pethau fel na, dwi'n gorau dweud. Ond mae hwnna'n deimlad neis, achos er bod Google yn neud, maen nhw wedi rhyw hanner neud, maen nhw wedi neud gei dy e-bost yn Gymraeg. Does na ddim some roll-out cyfieithu wedi bod i rhan arall o'r suite. Di hynna'n hefyd ella'n rhywbeth i wneud efo'r ffordd bod yr bwrdd y iaith wedi ariannu Swn i'n mynd syni, ie. So ydy nhw wedi, pan oedden nhw'n rhoi yr arian yna, nath nhw rhoi yr ymodau dweud bod oedd nhw gorfod rhannu'r gwybodaeth cyfieithu yna nôl. Dwi'n yn gwybod, ond mae'r rhaid fi ddeud, mae o'n ddi-ofyn efo fi fyd, dwi wedi just gosod rwle ar yn Hotmail i flynyddoedd nôl, dwi eisiau gwneud pob beth yn Gymraeg, a mae just yn cymryd o'n i tal wedyn, hwnna ddim yn neis. Fytha rhyw bydd na gosodiad rwla yn dy gyfrif di'n dweud. Ie, dyna beth dwi eisiau. Cymraeg i fyny. A hynny di'r mantis. Ie, so ti'n mewn gyfnodi wan i PC Windows 8, neith o dynnu'r gosodiad yna lawr, ti'n mynd i fewn i dy tablet Windows di ar a neith y gosodiad yna dod i lawr. A so mae o'n ffordd da gallu cadw'r un y gosodiad dros y beth i gyd. Dwi'n beth wedi dal gorau gweithio o fewn y byd yna. Mynd ti'n mynd allan o'r byd yna, bydd os ti'n mynd i PC Windows Windows XP, mae'n rhaid dal allan. Wel, dwi'n siarad yn gyfym am hwnna. Bryn, o'n i'n gweld bod ti wedi wneud sylw ar y ffaith bod yr Llywodraeth wedi talu 5 miliwn a hanner i Microsoft yn arbennig fel nad oes rhaid iddyn nhw symud o Windows XP. So mae hwnna'n sonio'n bonkers. So mae Windows XP y fod yn dod i diwad i bywyd extended extra special extended life. Dwi'n mwyn i'r tan cywir amdano fo. Ond, ti'n mo? Mae o'n mae hwnna'n system sydd wedi bod yn dros 12 oed erbyn hyn. A mae da ni yn y byd diogelwch wedi bod yn gweddio iddo fo farw a just diflannu. Ac mae o'n just... Mae o erbyn hyn yn system weddol solid a mae o'n... Ar ôl 12 mlynedd o drio, mae nhw wedi gwneud yn oce. Mae o'n oce. Dwi'n wych a yn sicr cyn i bobl gweithio dechrau sgrechian addo fi. Mae'n bosib, os ti just yn gosod Windows XP ar system, then you get what's coming to you fath o beth. Ond os ti actually gwybod beth ti'n neud a ti'n gweithio gael di actually gloio lawr, mae'n actually gweithio reit da. Problem be mae'n dweud wan ydi, mae nhw wedi gweithio allan. So mae'n dod i diwedd i fywyd o mewn rhyw chydig o fisoedd wan. A mae'n efo wedyn fydd fydd ddim patches yn bydd am diweddariadau i'r meddalwedd o mis Medi, dwi'n meddwl. Mis Gorffennaf ymlaen. Ond mae nhw wedi gweithio allan bod 85% o'r 800,000 o'r PCs just yn yr NHS. Just yn yr NHS? Just yn yr NHS. Yes. Dal yn edrych Windows XP. So wedi talu 5.5 miliwn i Microsoft i dal ysgrifennu
diweddariadau i Windows XP. Mae hwnna'n dychryn fi, actually, bod dogfennau diogel yr gwasanaeth iechyd ar hwnna. Nes ti sôn faint os o'n gostio i ail wneud yr infrastructure i gyd? Dwi'n meddwl bod wedi gweithio allan ffigur yna o gwbl. Dos nhw wedi gwneud o cyn hyn. Na'r broblem. Os nhw'n gwneud bob un yn slo bach, so fo chdi wedi sylwi'r costa gymaint, ond oherwydd ti angen neud bob dim mewn un. O peth ni, mae pobl, heidio problem ffordd mae pobl, lot o pobl yn meddwl dwi'n cyfriaduron, maen nhw'n meddwl, dwi'n cyfriadur, beth ti'n steroid y meddalwedd yna, dyna ni, mae'n edrych i hyn dydy. O peth ni, dwi'n meddwl wedyn, mae'n fatha car, ti angen talu i edrych ar ei holo, ti angen... Ie, di'n fatha mwrthol yn eistedd yn y toolbox. Na, mae'n rhywbeth sy'n tegin edrych ar ôl. Ffordd dda roi di, Estyn, ffordd dda. Mae'n just... Ti'n neud beth yma, a ti'n beth ti'n gorfod digwydd, ti'n gorfod talu arian anferthol i trio... Ond wedi car newydd sbon. Ia. Chos mae'r Windows wedi disgyn off o hen. Sôn am lot o bres bonkers. Dwi wedi cael nodyn bach quick bod eisiau ni siarad yn gyflym am Facebook yn prynu WhatsApp ac Oculus Rift. Dau stori arian mawr bonkers. Dau stori sydd wedi gwneud y we yn flin am resymau gwahanol. Wel ia, dwi'n meddwl am yr ffaith yr arian absolutely anhygol sydd na ar y funud ac bod nhw heb reswm o gwbl. So, mae'r reswm allan trwy'r ffyrdd. Ond efyd y peth diddorol ydy y pris a'r gwerth y data sgin a'r bas dynydwyr sgin WhatsApp. Mae WhatsApp wedi cael ei werthu am 16, na? 19, dwi'n meddwl. Biliwn dolar. Ie, neud Instagram i dechrau dda, byd. Joke. Ond dyna beth yw, ti'n talu am, fel y ti'n deud, fel da ni wedi wastad deud yn yr rhaglediad, os ti'n iwsio Facebook, ti ydy y commodity sy'n cael ei werthu. So, maen nhw'n prynu y defnyddwyr na i gyd. Maen nhw'n prynu defnyddwyr WhatsApp yna. 35 miliwn o ddefnyddwyr ac mae'r 19 biliwn dolari os yw'n gweithio allan o 16 miliwn pint. A'r peth ydy'r bas data defnyddwyr a'r ffaith bod pobl yn actually maen nhw'n gallu dod o hwnna wedi fewn o dan Facebook a just wedyn cyfuno hwnna wedyn efo'r bas data hysbysebion a'r hysbysebion a wedi gweithio allan reit, mae'r person yma'n siarad lot efo pobl yma so mae'r data mynd maen nhw'n siarad i'r pobl yma so maen nhw yn sicr yn... Hoffi'r un un pethau beth yn mynd i drio gwerthu rhywbeth maen nhw wedi prynu. Maen nhw efo mwy o dylanwad ar y pobl yma achos maen nhw sy'n fel arfer yn cychwyn y sgyrsia felly maen nhw efo mwy o dylanwad dros y pobl yma so byddwn ni gweithio allan so os mae'r person yma'n licio peth a da ni gallu gweithio allan mwyn siarad i'r pobl yma dan pwnc fel a maen nhw wedyn yn gallu dweud os da ni dangos hysbysebion dangos bod y person yma'n hoffi product X then mae'r pobl yna mwy debygol o dilyn hysbyseb ar gyfer product X ond mae beth sydd wedi digwydd efo Oculus Rift ydy wneud bobl yn flin mewn ffordd wahanol Iestyn, oedd ti'n cael look ar hwn? Do. Nes ti roed y pres i'r Oculus Rift? Be ydi o'n y lle gyntaf? I bobl sydd ddim yn gwybod, os da chi mor hen a fi, lle da chi'n cofio chwarae reid headset ar eich pen a chwarae gêm o fewn byd pixelated polygon 3D mewn rhyw peth cilch oeddech chi'n cyrraedd rownd yn efo a maen nhw wedi gwneud yr union un peth eblaw rwan fod gen ti screens HD o flaen llygad chdi sydd yn gwneud byd lot fwy realistig a mae'r dos am lag pan ti'n symud y ben rownd a nath Sony annawnsio nhw sydd yn mynd efo PlayStation 4 flwyddyn nesa dwi'n meddwl maen nhw'n dod allan so maen nhw efo hwnnw'n dod allan ond so be nath
Facebook brynu fo, ond y ffordd nath hwn gael ei ffundio oedd trwy Kickstarter. Hwna sydd wedi weindio bobl. Ie, gan Gymaint. fod y pobl y cyhoedd wedi rhoi pres fewn iddo. Ond y peth ydy, mae Kickstarter yn deud, dwi ti'n prynu'r device ma, wyt ti'n bacio fo, ond eto Ie. y ffordd pethau mae bobl yn gwneud amdano, wel os dwi'n bacer, dydw i'n cael percentage o'r billions na sydd wedi cael ei ddweud yn ôl mewn ffordd. Mae nhw i ryw radda wedi bod yn pobl sydd wedi buddsoddi arian yn y cwmni. Am fod dyna Ah, sut mae totally, venture ie. capitalists yn gweithio, mae nhw'n buddsoddi pres i fewn i'r cwmni yma, ac os maen nhw'n gwerthu am ffortiwn, maen nhw'n neud percentage mawr yn ôl wedyn, oherwydd y ffaint maen nhw wedi buddsoddi i fewn iddo fo. Ond dwi'n meddwl, mae rhaid ar Kickstarter maen nhw rhywbeth i fewn yn y small print. Bydd o'n yn y telera defnyddio. Achos y ffordd mae Kickstarter yn gweithio, dydy, mae'n dibynnu ar faint o bres wyt ti'n rhoi. Os ti'n rhoi hyn y bres, ti'n cael hyn yn ôl. Ie, mae gen ti gweld lefela o Ie. fewn yr... So, os ti'n rhoi pimpins, maen nhw'n dweud, nhw'n i ddweud, diolch i ti, pa da ni'n gweld ti mwyn ti tafan. Troedd i mil o bunod, dweud, nhw'n i rili... Gyd i ddod draw a gyd i enw yn y gêm a gyd i wyneb yn y gêm. Os ti'n rioed yn y dre lle da ni'n byw, gyd i aros yn tŷ ni fath o beth. Ie. O beth ydy, mae'n lot o jokes hefyd wedi bod yn dod bod... so o'na rhifin o Futurama, lle oedd y criw Futurama gyd yn mynd ar y we, ac oedd nhw'n rhoi headsets ymlaen, oedd yn edrych yn tebyg i rei o Oculus Rift wedi datblygu, ac y joc oedd yr we llawn o hysbysebion. A wedyn, fel a fydd ar y pobl dweud, dyma beth sy'n mynd i ddigwydd. Fath yna'r sefyllfa lle mae'n bob tro rhywbeth o fewn cartoons neu o fewn llyfrau rhywbeth sydd yn mynd i bod yn union fatha beth sy'n newydd ddigwydd. So bobl yn dweud, mae'n mynd yn union fatha hwn. So mae bobl wedi bod yn mynd yn gwirion efo'r Ie, beth sy'n o ran un o'r jokes mawr oedd Kickstarter funders get a swift lesson in how capitalism works. Mae'n hollol wir. Mae o, dyna ydi o. Dwi'n gredwr mawr mewn cooperatives a y syniad yno o weithio. So mae'r whole syniad yno fe gyd just yn really, dim trist, ond eto mae'n neud ti feddwl, ti yn eitha naif weithiau i feddwl nad ydy'r peth yma'n mynd i ddigwydd. Ond rhywbeth arall... Sori, Ed? Ie, be da chi'n meddwl mae Facebook yn mynd i neud efo Oculus Rift? Ydyn nhw'n mynd i ryddhau o fatha gaming console, ydyn nhw efdisio creu Second Life mwy nuts na... Spooky. Be oedd Second Life i ddechrau ni? Oedd y CNET yn cynnig bod o'n rhyw fath o mesur yn erbyn rhywbeth a Google Glass. Ond i fi... Ffocin mynd i gerad rownd efo hwnna. A dwi'n cytuno, mae'n fwy i wneud efo gallu ymwneud a cynnwys ar y wen eitha cynnwys mwy fatha gema falle, so dwi'n bod yn wedi weithio. Ie, gemau maen nhw, allai weld, mae gemau'n rhoi lot o'r llif cash iddyn nhw rili'n dydio. A beth dwi'n meddwl hefyd, beth dwi'n meddwl mwy ydy bod o'n mynd i galluogi nhw i gael art pobl a datblygu rwydweithiau cymdeithasol trwy gema ac yn y blaen. So, mae'n edrych ar peth oedd o'r cymuned yr Xbox Online a stwff PlayStation ac yn daras, mae'n cymunedau cymdeithasol datblygu ar peth yna, so maen nhw isio tamad o hwnna, so maen nhw'n gallu cael tracio dy rwydwaith di a dwi'n gallu... Mae'n rhaid iddyn nhw ddechrau ddod yn gyhoeddwr ac yn comisiynydd gemau am hynny, cos mae'n rhaid i ti, Mae'n wedi bod yn neud i ryw raddau i roed y platform ar gael, chos dyna wrth gwrs sy'n doedd Zynga o gwmpas. O ie, fydd Farmville yn briliant arno fo. O mi fydd sy'n gallu sefyll cyfarod edrych ar dy gryda di'n tyfu. Ie, fel dynnyfad lemonade bach tra ti'n gwachod nhw'n tyfu, ie. Ond peth di, beth dwi'n eto hefyd ydi bod oedd hwnna pam oedd yr platform yn aeddfedu bod o'n newid cael ei greu oedd o. So fel mae pobl mwy
mwy o ddifri cael y gosach ac i fewn i datblygu pethau yma. Neu bobl fatha'r cymuned datblygu fatha'r eith dyn ni'n gweld ar Steam. Yn cael mewn i datblygu pethau yma. Mae Steam yn datblygu games PC? PC i'r cyfrifiadur nhw hefyd y consol i hynna'n wan hefyd, so... Gym nhw yn lot o rhai fel cymunedol, fel multiplayers. Mae gen nhw rei yr super sort of AAA titles hefyd, ond mae nhw lot o... Mae nhw roed yr gallu i pobl gwerthu gema. No hynna'n, achos mae gêm... Beth yw gêm Cymraeg na fi yn ei siarad amdan? Ar Steam hwnna, ie? Ie, dwi'n meddwl yn oedd. Mae'r... Mae wedi galluogi pobl, dwi'n meddwl, yr bwriad nhw ydy bod yn rhoi yr gallu i pobl datblygu gema nhw, rhannu gema nhw. Problem ydy, ydyn ni'n cael gema go iawn, ta ydyn ni'n just am gweld lot o bethau fatha beth ydy abomination yn Gymraeg? Afiachbeth. Afiachbeth. O beth ar EA wneud i Dungeon Keeper ar Android ac ar iPad. Ac oedd o just dweud, yna ti chwarae'r gêm, neu yna ti dalu i fynd yn well yno fo. Dwi wedi gweld lot o posts bach ar-lein yn y wythnosau diwetha'n deud pa mor anodd ydy rwy'n hun yn chwarae. Be oedd o? Dim soul, rhywbeth... No, dwi'n cofio pa game yna. Na, eitha tebyg, ond ti'n goffa mynd rownd yn... Dark Souls? Ti'n goffa mynd rownd yn dal i neidio bobl, neu rhywbeth. A un o'r pethau, so ddod i roed i fel gefnder bech o'i chwarae fo'n rhywbeth. A di gefnder bech oedd i rhedeg allan o Souls, oedd dwi'n gwybod dweud. Ac oedd wedi gofyn, so sut dwi'n prynu mwy ta? Sut dwi'n gallu talu i roi mwy? Ac oedd o'n meddwl, wow, so ti di rwan dysgu mewn geimio na y ffordd i fynd ymlaen ydy i talu. Ac oedd o just yn... Sorry kid, you're out. You have to start all over again. So, allai weld lot yna, achos dwi'n gwybod bod Graham Linehan ar Twitter hefyd yn really yn neud fath o griwsad yn erbyn micropayments in app purchases. Cos mae'n berig. Hwndi. Ac obviously mae'n fodel busnes, fel na ddeithi, ond... Mae'n neud arian. Dyna lle fydd Facebook yn do fewn iddyn sicr yn dweud. Y peth i nhw roed y gallu i datblygwyr cael ffordd i farchnad i lot o gema ma fydd o. Ond y peth ydy, os nhw'n ofalus, fydden nhw'n neu bobl yn flin ac yn llai debygol defnyddio'r platforms nhw os maen nhw'n ariannu fo mewn ffordd sydd ddim yn... Mae rhan yn y fi'n deud bod bobl yn blincyn fodlon neud, ti'n ma? Dwi'n jyst i arfer efo fo rwan. Mae'r bobl sicr, ond mae'r bobl go iawn, bobl sy'n wirioneddol eisiau chwarae'r gema oherwydd... Ac yn fodlon talu am gemau consol, a talu am profiad gemio da. Dwi wedi gwario llawer mwy na dwi'n fodlon cyfadde ar stwff ar Steam yn ddiweddar. Mae lot o'r dwi wedi adeiladu PC newydd i fi gallu actually chwarae gema ac so dwi'n bod yn dal i fyny efo lot o'r hen gema dwi wedi methu dros y blynyddoedd. Nes i wario chydig o'r chwarae Portal holl ffordd trwodd dechrau diwedd ac nes i wario dwi'n meddwl ar ryw 20 pence a prynu'r orange box i gyd a nes i orio o hwyl o fanna a sôn i'n methu. Dyna ti a faint sa ti'n talu fynd i'r cinema bod yna cerbyn hyn. A peth ydy, o'n i'n chwarae hwnna am orio fanna ac os o'n i'n methu o'n i'n actually nista fanna am chydig bach yn edrych arno fo sy'n mynd yn gweithio da. So ti'n meddwl a ti actually
diolch yn rhywbeth ti'n gallu dweud, shit Na i and sound. Na i just yeah. talu i fynd pasio beth yma. Na, ti'n gwneud eich gwrdd trio practisio marfer ac cael well ar rhywbeth. Be sy'n anhygoel ydy bod ni gyd fan hyn yn mynd yn y dyddiau ni. Oedd yn gret. Ie, plant heddiw yn Dyn nhw'm yn gwybod gwbod. sy'n ma chwarae games. Mae'r un peth efo'r... Mae fi yn 6 oed ac wrth gwrs oedd gyda fi'n consol pan o'n i 6 ond o'n i 11 rhywbeth fel la ond wrth gwrs yn gorau trio haslo mam a dad lot neu just safio i gael dwi'n siŵr oedden nhw dal yn 40 quid ôl yn dyddi yna i gael rhywbeth i'r Nintendo Oh my god, oedd N64 games yn 35 quid, dwi'n cofio. Ond mae games rwan ar yr iPad yn am ddim neu yn £1.50, £2 quid o beth o la. So mae cynna'n gofyn, mae'n deud wan, mae gynnu fel deud 15 game ar yr iPad a mae'n deud, sa'n byd i chwarae, gai un newydd. Mae'r attitude yna da ni di reid i fewn i'r plant Just, really, just cyflym. Ond dyna beth i oedd, ti'n pob beth oedd y flaen dim, pob beth yna. So ti'n... A ti just rhoi pack o Domino's iddo fo'n deud, gwnaed rhywbeth o'r reina. Ond fod dwi'n meddwl, y broblem dwi'n meddwl ar y funud, oherwydd fo hefyd i wneud efo i oedran, mae o yn oedran lle ti'n just yn gallu cael game cyflym disposable, yn lle fod ti'n cael ei fewn iddo fo ac yn gwario amser yn trio datri stwff, ond yn wahanol iawn, dyna be mae Minecraft yn neud, de. Mae lot o blant rwan yn chwarae hwnnw, a hwnna maen nhw'n trio adeiladu stwff a gweithio bethau allan ac yn watchad fideos YouTube constantly arno fo. Welwch chi y person yn adeiladu cyfrifiadur o fiewn? Mae byd Minecraft. Dwi'n credu bod ni angen gwneud haglediad cyfan gwbl ar... Mae cymdeithas Minecraft, a mae'n gymaint o gymdeithas Gymraeg yna, mae'n ffantastig. Wel, fod ti'n gallu adeiladu... Hirianna o fewn Minecraft, a mae'n atho rhywun gwario amser i adeiladu CPU a cyfrifiadur llawn o fewn Minecraft. Ac oedd actually gweithio, oedd actually gallu adeiladu instructions ar y peth, flicio switches ac oedd hwnna'n gyrru'r signals cywir i lawr trwy'r cylchred ac oedd yn actually neud pethau oedd yn adeiladu cyfrifiannell o fiewn y gêm ac oedd ti'n meddwl oedd Cos mae un arall, dwi wedi gweld, mae yna un boi sydd yn trio trecio i ddiwedd y byd y Minecraft. Mae fideos i gyd ar YouTube ar y for mynd ar y daith ma yndi. Yndi, a mae'n trio ffigur allan pa mor glitchy mae pethau mynd erbyn diwedd y daith. Mae hwnna'n rhyw stories epic sy'n dod o rhywbeth mor syml. Da ni wedi mynd off ag yn farfer. Dwi yn mynd i neidio ni'n gyflym i, o bosib, title item gorau da ni wedi cael ar y haglediad yn y 36 rhifin diwetha yma. Ymlaen rwan, mae gennym ni Nest Quest, yes! O'n i di anghofio am hynna. Yes, efo'i quest am y nest. Yes. Beth yw'r Nest Quest? Nes i'n anghofio sgwennu am fod... Dwi'n siŵr fi sgwennu hwn lawr gynta. Nest, efo fa, de. Oce, angon. Lle mae'n mynd yn y list yma. Am fod pan ydych chi'n siarad amdan Windows XP, dwi'n meddwl pam ydych chi'n siarad amdano fo, am fod o'n i'n canolbwyntio ar wneud y rhestr yma. Am fod, oherwydd yn dilyn ymlaen o'n sgwrs oedden ni'n gael o Office ag Google Drive a iWork, Apple. Eisiau gwneud list o mawr o pethau gyda nhw competing software neu hardware. A mae Windows yn nuts y ffordd ma, oedd Apple hardware company ag Microsoft yn software company ag Google yn service company. A rwan, maen nhw practically bob un categori fe dwi'n meddwl amdan, gyda nhw rhywbeth yn cystadlu yn erbyn i gilydd. Ac mae Nest yn un i adio i Google rwan. Ond wrth gwrs, wsos dwytha nath Nest cyhoeddi
mae'r thermostat ar gael rwan i installio ym Mhrydain. Ac mae o'n rhatach na be o'n i'n ddisgwyl iddo fo fod. Maen nhw sydd yn neud o fwy apelgar i ti brynu. Maen nhw weld fatha fod nhw wedi mynd efo'r exchange rate, dwi'n meddwl do. Ond maen nhw, oherwydd y ffordd, maen edrych fod o beth dwi ddarllen ar ei gwefan nhw, felly maen nhw wedi edrych i fewn i mewn manylder sut fath o heating systems sy'n na yn Mhrydain, tywed efo combi boilers a bla bla bla, stwff eraill. So, dydy o ddim yn gweithio yn yr un ffordd mae yr American. Ti'n cael adapter wahanol i hwcio i fewn i dy boiler sydd yn gyrru'r signal i y thermostat. Ond mae yna rhai system efo thermostat built-in iddo fo, so fedri di replaceio hwnnw. Ond efo Prydain, rwan, ti'n gallu cael stand bach iddo fo, so wedi reid o ar the coffee table. So, a ti'n methu cael hynna yn America, so ni'n cael y benefits o hwnnw. Ond dwi dal yn 50-50 a ddim yn siŵr am fod na Google Bia fod dyle fi adael ei fewn i'r tŷ neu ddim, dwi'n yn siŵr, ti'n ba? Yes, maen nhw'n gallu gweld pob peth wyt ti'n neud anyway, ti'n ba? Mae fel... Moscow rules, yes, Moscow rules. Mae fel Cold War a nhw ydy'r KGB a'r CIA. Dwi'n rolio fewn i un ac yn y stafell fewn. A maen nhw'n gwerthu'r data i'r ddau. Reit. Ond ti'n edrych i fewn i rhywun un teip o stwff, so wyt ti'n yn agosau at rhywbeth, ta ti'n dal yn disgwyl am rhywbeth i ddod? Dwi wedi dechrau o'r ddau ffordd. Dwi'n gallu gweld y syniad, dwi'n hoffi'r syniad o gallu iwsio technoleg i wneud y mywyd i'n hawsach. Safio pres yn y pethau. Safio pres a ti'n gallu defnyddio technoleg i safio pres dy hun a ryw raddau i gallu neud llai niwad i'r amgylchedd oherwydd ti'n defnyddio llai egni a so dwi'n meddwl bod hynny'n gret. Eto wedyn ti'n edrych ar ochr diogelwch dy system a di, da'r gartra di a mae hwnna'n rhoi ffordd, os ti'n mynd gosod beth yma fan yn iawn, mae o'n rhoi ffordd i bobl gallu torri fewn i dy dyd. Dyna beth sydd yn neud rhoi concern i fi, achos mae Bryn yn arbenigwr diogelwch. Ac wyt ti'n am roi y peth yma fewn yn y tŷ. Ac wyt ti'n meddwl, rai fi gofio setio fo fyny'n iawn. Hwna di'n swydd dyddiol i, so mae'n rhaid i fi am beth o, achos dyna beth dwi'n neud, dwi'n diffro bora, a dyna di'r stwff dwi'n meddwl am. Ac ti'n amddiffyn y gwlad. Ti'n fel Bryn Shield. Ti'n mynd hynna bach. O'na neis, o'na siarad. Bryn Shield. Dwi'n licio hynna. Ond hefyd, eto ti'n meddwl amdan wedyn beth sy'n diogelwch o data ti'n creu wedyn o trwy defnyddio'r system. Pwy sy'n efo mynediad i'r data na. Wedyn, wyt ti'n talu am gwasanaeth, ta wyt ti'n talu am y coledwedd yn amlwg, ond beth sy'n digwydd i'r data na munud mae wedi cael ei gasglu, pwy sydd efo mynediad i hwnna lle mae data na'n mynd i. So, tan bod yna tebion i'r cwestiynau yna'n dod, ti'n meddwl, wel, ydw i isio defnyddio. A hefyd, ti'n edrych ar dydy ydio, ta ti'n rentidio, so wyt ti'n gallu wneud addosiadau i'r tŷ i osod y math yma goledwedd. So hyd i'r cwestiynau i ofyn. Os ti'n... Y peth ydy, allai'n deud i ti... I ffordd neu llall. I ffordd neu llall. Mae'n hollio fyny i ti. Be wyt ti ydy'r risg o'r risgiau dwi di ddeud, wyt ti fodlon i fyny fo'r risgiau na, neu ti efo ffordd gwahanol o asesu risgiau na, ti'n meddwl, o actually dio ddim mor ddrwg a hynny, dwi'n fodlon i fyny fo'r risgiau na i gael yr manteisio mae'n meddwl ar caledwedd mae'n rhoi iddyn ni. Allai deimlo paranoia i ystyn allan codi, falle chydig mwy yn... Dwi dechrau ymlacio chydig bach,
am ryw reswm. Dwi'n meddwl pam, mae gennym fi Google Now ar fy iPhone rhan. So mae'n cael rhyw fath access i stwff. So, wel, peth ti oldi, os ti'n fodlon roed i fyny efo mynediad i data fatha Google Now a ti defnyddio gwasanaethau Google, ti'n mwy na thebyg dim gwaith y defnyddio y stwff automatio dy di. So, mae'n hollol fyny ti os ti'n fodlon efo neu peth ydi, mae'n rhaid i ti fewn iddo fo yn gwybod be'n union ti'n rhoi i fewn. Ond o wahaniaeth eto, fatha dwi wedi dweud drosodd yn beth eraill yma, os ni'n licio gallu rhoi pres i Google i dalu am y stwff yma, so dydyn nhw'n mynd... Ac mae hwn yn rhywbeth ti'n gorfod rhoi pres ag at i gael y service, beth bynnag, ar dyfais. So, dyna lle mae dwi wedi meddalu chydig arno fo, oherwydd mae'n rhywbeth dwi eisiau neud, am fod mae system gres yn tu ni'n absolutely shit ar y funud. So, dwi'n gorfod mynd yna dde, mae'n oer yn tu, reid o on, a wedyn, mae'n boeth yn tu, reid o off. So, ti'n meddwl dyna fo, ti'n cyfuno stwff fatha Google Now a y Nest ma, a ti'n gallu gweld o ffyrdd so'n gallu gweithio cos mae Google Now yn gwybod pryd wyt ti'n gwaith, mae'n gwybod pryd wyt ti'n adres, so mae'n mynd i gwybod ryfflu o flaen llaw pryd fydd i eisiau rhoi y gwres mlaen. Byddai'n gallu deud i ti, byddai'n gallu deud, fel arfer pan mae eistedd yn cyrraedd adra, mae'n mynd i ista gegin am hanner awr y darllau papur cyn mynd a... Digidol. Ie, cyn a wedyn eista flaen y teledu am awr cyn mynd a roed whisky iddo fo hyn cyn mynd i gwely. Bywyd da. So, mae o'n... Ti'n hi gweld y ffordd ma, ti'n hi wedyn gweld yn y cefndir wedyn yn meddalwedd dweud, o reit, so mae'n cymeryd... Dwi'n rhaid y gres ymlaen, a mewn hanner awr, mae'n cymeryd hanner awr i'r stafell blaen gresu i fod gyffyrddus. So, dwi'n gwybod, os dwi'n gweld Iestr yn gadael, disgwyl hanner awr, disgwyl fyny at hanner awr cyn ddod yr adra, a roed y gres ymlaen. Ti hi gweld y ffordd, mae'r system yma gyd wedi weithio fe'i gilydd, ond eto'r beth ydi... Mae'n gret, ond fel da ni'n siarad bob tro dwi'n am ydi, mae'n dod lawr i... Yndi, mae'n neud y fywyd i'n haws, yndi, mae'n helpu allan, ond mae dal yn gallu bod, y mwyaf ti'n meddwl amdano fo, mae'n gallu bod yn spooky iawn. Ti'n mynd fyny cynnydd. Mae gen ti yr sensors trwy dy dyd i, ydy mae'r data yna'n mynd i, pwy sydd efo mynediad i'r data yna, os ti wedi sicrhau bod nhw wedi cael i osod fyny'n iawn, os a rhywun yn ista hanner ffordd gwmpas y byd yn dywatcha di fath o beth. Mae'n anodd, mae'n gymaint o shit yn mynd ymlaen yn fy mhenni ar y funud. Mae'n mynd i chwthu fyny. Beth da ni di anghofio hefyd sôn amdan, nath Google annawnsio Android Wear, sef i operating system mini o Android i fynd ar watches a pethau bach fel na. Ac os ti efo un o heina ymlaen, efo dy watch a balli, a ti'n gallu just glansio'n gyflym fod o'n deitha chdi mae yna rwy'n yn y tŷ am fod wedi sensio fo ac wedyn mae'n deud, pa'i poeni y wraig dio, am fod mae hi efo un o'r watches mae hefyd gadael hi fynd i fewn i'r tŷ a ti'n hi gweld ti'n hi gweld o fatha alien fatha beep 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 beep. Ti'n mo beth, dyn ni newydd fod yn trafod cyn recordio, Bryn a fi wedi bod yn gweld Captain America, The Winter Soldier, a ma'n loads o stuff ma, dwi'n just yn meddwl, oh my god, mae hwn fel rhywun o Agents of S.H.I.E.L.D. all over again. Ond mae'n greit o feddwl bod ni wedi cyrraedd y stage lle mae'r rhain ar gael i ti yn y tŷ, a gallu fod yn ffantastig, a gallu fod yn neud real gwahaniaeth. Homes of the future.
Ie. Mae bron iawn rhywun peth ar tŷ yn Back to the Future in 2015. Bron iawn. Ie. Dim ond Bron blwyddyn iawn. arall yn ei fynd. Ie. Mae video phones yma, so da ni'n oce am hynna, dydyn ni. A hefyd ti'n gallu cael watch ffôn, neu video calls trwy dy watch di. Gallu, Fatha Dick Tracy neu Inspector Gadget, di byddu. O, oed ti. So mae'n hwyth am ei gyd ar gael. So, pwy wyt ti'n mynd i fod? Yes, dyn Dick Tracy neu Inspector Gadget. Mae'n just clywed y tro nesaf. Tyfa, mae rhai fi ddisgwyl tan diwedd y flwyddyn, really, dwi'n meddwl, am fod dyw awyr be arall sy'n mynd i ddod allan. Byd i ddallan. Tyfa, am fod dwi'n meddwl, mae'r 5 mlwyddyn nesaf yn mynd i fod yn hollol mental, dwi'n meddwl, amdan, tyfa, tracio Technoleg stwff fel 'na. ti'n neud a be ti'n neud a lle. Pethau yn dydi ond di. The Internet of Things. So ti'n, y syniad yn gallu defnyddio, mae'r cwmni yn dod i fyny efo'r caledwedd a mae'n cymeryd chydig o flynyddoedd i nhw gallu dod i ddallt yn union sut mae defnyddio'r caledwedd yna a'r data mae'r caledwedd yn gallu hel. Ti'n dechrau meddwl amdan yr gyroscopes o balliodd ar yr iPhone pan dod allan gyntaf so gallu a wedyn ti'n meddwl wedyn sy'n mynd i ddatblygu ymlaen i pethau fatha Nike Fuel Band mae'n gallu gweithio allan os ti'n gweithio goletach os ti'n mynd i fyny grisio os ti'n mynd lawr grisio a mae'r technolog yn cael llai ac yn mwy sophisticated yn gweithio allan be ni nhw'n ti'n trio neud a wedyn mae nhw wedyn yn gallu rhoi y data na i pobl mae'n cymryd chydig amser nhw'n dweud da ni rhywbeth wedi cael yr data mae'r blaen da ni'n gwybod be i wneud efo fo da ni'n wedyn hel bod math o data wedyn ni'n trio gweithio allan yn union be mae hwn actually feddwl a wedyn gallu gwneud penderfyniad wedi selio ar be mae hyn feddwl mae'r technolog yn dod allan a mae rhaid i ni wario amser yn trio dall be'n union da ni actually gallu gwneud efo fo A wedyn, ti'n gwybod yn iawn fi na rwy'n yn ffigur allan beth i di wneud sy'n dodgy hefo fo. Pob tro. Pob tro. Fydra ti'n peidio wneud hynna. Fatha, da nhw creu y printing press a un o'r pethau gyntaf dod allan ar gael ar gyfer o porn. Wel, ti'n gwybod be, weithiau mae porn yn arwain y ffordd mewn datblygiadau digidol. Nhw nath ladd HD DVD yn ôl bob sôn, so... Yeah. Ac ar y nodyn ansawrus yna, da ni yn dod ar heclediad i ben. Os nag oes gennych chi hogiau any other business? Na, dim heddiw. Brilliant. Cofio. Mae pawb jyst yn mynd off i boeni am bobl yn hacio fewn i'w heaters nhw. Dwi'n wedi brynu iPad, mae hynna'n newyddion. Oh, hooray! Finally, mynd i gael fy retina iPad mini. Iestyn in shock Apple purchase. Ac oedd o mor hapus efo'i Android tablet o. O, dwi'n cael un o hyn i fore hefyd. Dwi'n cael Nexus 7 fore. Dwi'n ddefnyddio'r Ddim yn bersonol. Ddim yn bersonol, di gwaith, ond dwi'n edrych mlaen yn chwarae o. Dwi'n bersonol yn defnyddio Nexus 7 ac yn ffeindio fo'n fab. Mae'n fablet i fi. Oce, wel, na i ddim... Be am antics dy ffôn di? Os a rhywbeth i datblygu ers yr hack? Ba'n blydcyn ffôn i'n rybys. Gwmpodd y bloody Windows, yr hen Windows Phone sydd wedi gwneud yn dde lawr y tu bech. So wedyn goffos yn gwneud emergency purchase. O, diw gei am Nokia. Pan lai. So ges i Nokia 920 am gampynt o eBay. A mae o'n crap. Ond ti'n ei lluniau gret. Ond yn ei roi chance arall iddyn nhw. Lumia. Ie. Lumia. Ti'n beth o? Mae'n tynnu lluniau lyflu. Ond, y mhrif broblem i, achos o'n i'n desperate, ac o'n i'n just mynd, oh my god, sgennau'n ffôn, ac o'n i off am y weekend, ac o'n i'n oh my god, hyn i gyd i llall. So nes i just dweud, oh shit, gei hwnna, mae hwnna'n ffain. Tan i fi sylwi, dydy hwnna un o'r rhai sydd ddim yn cael yr update Windows 8. So dwi'n dal ar 7 point, whatever. So, mae o'n ffôn rhan amser ar hyn o bryd. Mi fyddai yn mynd yn ôl at Android, achos dwi wedi cael amser gret efo'r Nexus 7. So Android fydd y ffôn nesa, ond dwi'n mynd i weithio'r ffôn yma tan bod o'n cwmpan ddarna. Paid am mynd am y Samsung. Moto X. Paid am mynd am y Samsung, dos yn mynd o'r
o'r Google Nexus Reference. 5. Ie, Nexus 5. Ti'n be, bydd hwn yn ddiddorol iawn, achos... Sorry, phone wrand for small dyn ni wedi mynd off, just chat am... Sorry, ie. Wait, hey, be mynd i sign off? Dwi'n meddwl dyla pawb gyrru fewn pa ffôn maen nhw'n meddwl dyle chdi gael. Ie, fod. Ie, hynny, pleidleisio. Rosi chance, achos o'n i'n licio'r ffordd oedd yn Windows Phone yn gweithio gynt. Ond rwan, diolch hyd yn oed yn syncio hefo Google Calendars fe. Mae'r gael yn Windows 8.1. Ond dydy o just... Mae'n rhyw hwyr wan, Sioned. Mae'r grandawyr ni am pigo dy ffôn nesa di. Ie. Mae'n dawyr, nhw'n ni setio fyny Monkey Survey. Ie. Beth ti'n gael? Survey Monkey. Pa ffôn dylia Sioned brynu nesa? Sian, fydd yna un opsiwn, cold turkey. Byw hebddo fo, come on. iPhone. Ie. Dwi'n isgafled. Nokia Lumia. Sy'n actually gweithio tro ma. Sy'n actually gweithio, sy'n Samsung... HTC One Mini. Ie. Galaxy S... Be? Un o'r Galaxy S minis. Sy'n shit. Sy'n mynd ffwrdd hynny. Yr Galaxy S5 neu'r Nexus 5. Nes i sôn am y Moto X? Moto X. Moto X. Yr HTC, what do you call it? 1 minute, Hang Mae'n on. os yn eitha Lle apelgar. mae'r... Dwi'n eitha siŵr bod y gwrandawr wedi switch off erbyn hyn. Ond y bryn y Google. Beth amdan yr... Nokia 3330. Y Samsung Mesmerize Epic G1 neu Motorola Defy Slide G1 Plus 1. Ti ar y website special na dweud. Y Motorola Devour Touch 2 1 3D. Oh my god. Yr LG Xperia Slide E 3D. Ond mae hwnna'n swnio'n eitha normal. LG Sensation Touch 3D. Mae'r rhaid i gyd yn swnio fel loops arbennig. HTC Liquid Incredible 1. Sorry. Mae'r safon wedi just llithro lawr y ffyrdd. Ddechrau mor dda. Oedden ni'n swnio fel business podcast, ond o'n really dda. Wel, mae'r whisky di gicio fewn. Mae sanedd arferol wedi wadfer. Am heno ma, felly, mae'n amlwg bod twymyn y cabin wedi cicio fewn fan hyn ar yr haglediad. Fe fyddwn ni nôl mis nesa hefo haglediad 37, lle falle fydd yna bach mwy o safon a bach llai o jokes amdan enwau amheus ffona tramon. Bob amser, ar amser. Be sy'n swnio'n amheus am Motorola Defy Touch Prime Plus? Dwi di regresio. Dwi tia 4 o 10 rwan yn meddwl bod hwnna'n hwyr. Diolch yn fawr am wrando, fel bob amser. Diolch i Gafyn Lloyd am olygu unwaith eto. Sorry, Gafyn. Sori Gafyn, do'n i mond yn recordio am hanner y podlediad. Gwch chi gesio lle mae'r join. Mi ddedwn ni diolch yn fawr chi, diolch am wrando. A mi welwn ni chi tro nesa. Ta-ra!